Hay gente que después de que tiene negocios, después del negocio que viene al mercado. Entonces nosotros, como en todos los mercados, vemos lógico que se cerrará como mínimo a las 3 de la tarde. Nosotros, ¿para qué tenemos los funcionarios? Y luego asumen la gestión de la primera planta, que hay una persona sola, y abajo, que somos todos los placeros, vamos a asumir nosotros la gestión. Nosotros no. O que me fan é chamarme por teléfono, pedirme mercancía e apartarlla pa que a veñan buscar cando salen de traballar sea ás 2:30, sea ás 2:55. Entendes? Entonces toda esa xente que nos veñen, non a min solo, e a meus compañeros, a buscar a mercancía, esa xente non van poder vir porque van nos cerrar ás 2 da tarde. Sin toda la semana, por todos os días, hai 6 funcionarios ou 7, e realmente o día que máis funciona é un sábado e temos 2. Si funciona un sábado que anda 100% con 2, tamén funciona os restos das semanas. Entonces, aínda que o ayuntamiento teña 2 personas ou 3 de baixa, penso que non ha de pasar nada, pero non sei. Somos autónomos, vivimos de nuestro trabajo. Si no tienen funcionarios, tendrán que contratarlos. Si están de baja, es que no es nuestro problema. Aparte que nosotros en su día, nuestra concesión, que pagaron ya nuestros padres, de la mayoría, en los estatutos pone que pagamos en relación a 9 funcionarios, uno por la tarde. Vale, a día de hoy tenemos 6 funcionarios, ninguno por la tarde porque se lo saltaron se lo metieron, y ahora pretenden reducirnos el horario porque hay funcionarios de baja. Es que vamos a ver. ¿Y nosotros de qué comemos?